Bağırsaklarımız ve beynimiz arasında bizim pek farkında olmadığımız ama sürekli devam eden gizli bir konuşma var. Ve bu konuşma ruh halimizden sağlığımıza kadar hayatımızdaki her şeyi sandığımızdan çok daha derinden etkiliyor. Hadi gelin bu inanılmaz bağlantının sırlarını birlikte çözelim. Hani günlük hayatta deriz ya, içimden bir ses öyle diyor diye. Veya heyecanlanınca karnımda kelebekler uçuşuyor deriz. Aslında bunların hepsi boş laf değil. Bu deyimlerin arkasında çok gerçek, çok biyolojik bir temel var. Eminim yaşamışsınızdır değil mi? Önemli bir karar öncesi hissettiğiniz o içgüdüsel duygu ya da gergin bir anda midenize vuran o kramp. Bunlar aslında vücudumuzun bizimle konuşma şekli. Peki bize ne anlatmaya çalışıyor? Evet, bu hisler sadece birer benzetme değil. Bunlar vücudumuzun içindeki inanılmaz derecede karmaşık ve iki yönlü bir iletişim ağından gelen gerçek sinyaller. Beynimiz bağırsaklarımızla konuşuyor ve daha da ilginci, bağırsaklarımız da beynimize sürekli bir şeyler fısıldıyor. Şimdi gelin bu hikayenin asıl kahramanlarıyla tanışalım. Bağırsaklarımızda yaşayan trilyonlarca görünmez misafirle. Bağırsak mikrobiyomu deyince aklınıza sadece yediklerinizi sindiren bir grup bakteri gelmesin. Hayır, burası adeta hareketli, yaşayan bir şehir gibi. Kendi kuralları olan, sağlığımızı ve hatta kim olduğumuzu şekillendiren dinamik bir ekosistem. Bakın, durum o kadar ilginç ki vücudumuzdaki kendi insan hücrelerimizden sayıca daha fazlalar. Resmen içimizde bizden daha kalabalık bir dünya taşıyoruz. Bu da onların sağlığımız üzerindeki devasa etkisini anlamak için yeterli sanırım. Ve işin en çarpıcı kısmı şimdi geliyor. Bağırsaklarımızın kendine ait bir sinir sistemi var. Milyonlarca nörondan oluşan bu sisteme ikinci beyin deniyor. Evet, doğru duydunuz. Bu küçük beyin kafamızdaki beyinden bağımsız hissedebiliyor, öğrenebiliyor ve hatta kararlar alabiliyor. Peki bu kadar akıllı bir sistem kafamızdaki o ana kumanda merkeziyle yani beynimizle tam olarak nasıl haberleşiyor? Aralarında bir tür acil durum hattı var diyebiliriz. Gelin bu hattın nasıl çalıştığına bakalım. Bu iletişim 3 ana hat üzerinden yürüyor. Biri, vagus siniri dediğimiz adeta bir sinir otobanı gibi doğrudan bir bağlantı. Diğeri, ruh halimizi yöneten kimyasal postacılar aracılığıyla. Ve üçüncüsü de hepimizin çok yakından tanıdığı o meşhur stres tepkisi üzerinden. Serotonin, çoğumuz onu mutluluk hormonu olarak biliyoruz değil mi? Ve hep beynimizle alakalı olduğunu düşünürüz. Ama şimdi duyacaklarınız bu konudaki bütün bildiklerinizi sarsabilir. İşte size inanılmaz bir gerçek, vücudumuzdaki serotonin yani o mutluluk hormonunun %90'ından fazlası hatta %95'i beyinde değil, bağırsaklarda üretiliyor ve bulunuyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Ruh halimizin ana kumanda merkezinin aslında midemizde olduğu anlamına geliyor. Stres anında ne olur? Beyin bir dizi komut gönderir ve vücut savaş ya da kaç moduna geçerek kortizol salgılar. Bunu biliyoruz. Ama işin ilginç yanı bu yol tek yönlü değil. Bağırsaklarınızdaki bir problem de bu alarm sistemini kendi kendine çalıştırabilir ve sizi sürekli bir stres sarmalının içine sokabilir. Peki ya bu hat kesilirse? Bu hassas iletişim ağı bozulduğunda, mesajlar birbirine karıştığında ya da tamamen koptuğunda ne olur? Aslında cevap modern hayatın tam ortasında gizli. Sürekli stres, işlenmiş gıdalarla dolu bir beslenme tarzı, gereksiz antibiyotik kullanımı, uykusuzluk, bunların hepsi o hassas iç dengemizi yani mikrobiyomumuzu alt üst eden sabotajcılar gibi çalışıyor. Ve sonuçları maalesef sadece mide ağrısı veya hazımsızlıkla kalmıyor. İletişimdeki bu kopukluk, anksiyete ve depresyondan tutun da Alzheimer ve Parkinson gibi çok daha ciddi nörolojik hastalıklara kadar uzanan bir dizi sorunun kapısını aralıyor. Neyse ki hikaye burada kötü bitmiyor. Hatta iyi haberlerim var. Bu hayati bağlantıyı onarmak, güçlendirmek tamamen bizim elimizde. Gelin bakalım hem bugün neler yapabiliriz hem de gelecekte bizi ne gibi heyecan verici gelişmeler bekliyor. Bakın şu anda bile elimizde çok güçlü araçlar var. Beslenmemizi düzenlemek, probiyotiklere ve prebiyotiklere yönelmek, stresi yönetmeyi öğrenmek. Bunlar bile devasa farklar yaratabiliyor. Gelecekte ise işler çok daha kişisel bir hal alacak. Sadece size özel tasarlanmış bakteri kokteylleri, mikrobiyom analizine dayalı teşhisler, tıpta yepyeni bir çağ açılıyor desek yeridir. İşte geleceğin belki de en heyecan verici alanlarından biri, psikobiyotikler. Yani ne demek bu? Zihinsel sağlığımızı iyileştirmek için özel olarak seçilmiş iyi bakterileri kullandığımızı düşünün. Bir gün doktorun size depresyon için bir hap yerine özel bir probiyotik yazdığını hayal edin. İşte o gelecek sandığımız kadar uzakta olmayabilir. Unutmayın, beyniniz ve bağırsağınız arasındaki bu konuşma hiç durmuyor.
Yediğiniz her lokma, stresle başa çıkma şekliniz, uyuduğunuz uyku. Hepsi bu konuşmaya birer cümle ekliyor. Asıl soru şu, siz bu sohbete ne söylüyorsunuz? Ona nasıl mesajlar gönderiyorsunuz? Bu konuşmanın yönünü belirlemek sizin elinizde.